Wel, dwi am mynd â chi nôl i'ch gwersi mathemateg heddiw yma. Ydych chi'n cofio y symbol yma, symbol pi? Wel, mae'n addas iawn mod i'n eistedd yma ar lan y fennau heddiw yma, achos draw ar Ynys Môn, mewn pentra o'r enw Llanfechell, tre'r beirdd, ganwyd William Jones yn 1675. A fo oedd yn gyfrifol am gyflwyno y symbol yma i ni, symbol andros o bwysig sy'n cynrychiolu'r gymhareb rhwng cylchoedd cylch a ddiamedr. William Jones, dyn hynod iawn, mawr i gyfraniad. Dywedir bod William Jones wedi mynychu ysgol yn Llanfechell. A dyn y cam nesaf oedd fe dderbyniodd nawdd gan deulu bwcleio y sawl oedd yn berchen tiroedd ym Mhlwy Llanbabol lle oedd ei dad o'n ffermio. A di gafodd o swydd yn Llundain yn gyfrifydd i fasnachwr. A'r cam nesaf oedd i fod o wedi mynd i forio. Oedd o wedi sgwennu ryw lyfr ar forwriaeth. 4 blynedd wedyn, dyma fo'n ysgrifennu llyfr pwysig iawn ar mathemateg. Ac yma'n ysgol Sir Thomas Jones, mi ys i am dro i'r stafell mathemateg. Felly be ydi pi, meddach chi? Wel, dyma i chi un o'r rhifau pwysica a difyra y myd mathemateg. Mae'n rhif sy'n mynd am byth, 3.14159260 ac yn y blaen. Ond yn fyr 3.14. A dyma'r rhif da ni'n ei ddefnyddio i ddarganfod cylchoedd cylch o'r diametr. Ffion, beth ti wedi ddysgu am pi heddiw yma? Wel, bod William Jones yn dod o ysgol gynradd fi ac bod pi yn symbol enwog i Ynys Môn. Rwan, Steffan, beth ti wedi bod yn ddysgu yn ysgol heddiw am y pi yma ta? Arwynebedd y cylch di pi times radius. Ti'n swnio eitha expert? Serious? Ti'n mwynhau pi? Ynddo, mae'n iawn. Dwi'n licio'r tisan hefyd, so mae'n iawn. A dyna be oedd bore bach difyr efo'r ddisgyblion. Ac atyn arall sy'n hoff iawn o rifa ys i wedyn. Yn fardd ac yn newyddiadurwraig, mae Karen Owen hefyd a gradd mewn mathemateg. Wel, Karen, dwi wedi dysgu lot am y pi yma heddiw rwan iawn. Yeah. Ond ers hynny, dwi'n gweld cylchoedd yn bob man. Dyna ddim yn beth rhyfedd, achos da ni'n byw mewn byd o gylchoedd. Maen nhw'n bod man pan mae glaw yn disgyn i bws o ddŵr, a mae'r cylchoedd bach yn dod wedyn. Mae jyst cylchoedd yn bob man. Ond pa mae'r arwydd o cael wedyn o gwaith William Jones ta? Rwan, da ni'n cymryd pi, dos y pi di bod erioed, ond ar y pryd oedd o'n dipyn o beth. Fe oedd yn hogyn bach o Sir Fôn, oedd o'n troi mis cylchoedd efo bobl fatha Isaac Newton. Ac wedyn mi oedd y ffaith bod o wedi dweud, wel, pi ddefnyddio ni. Mi oedd o'n gam sylweddol, mi oedd o'n hefyd yn perthyn i'r traddodiad mwy o ddefnyddio un o symbolau neu un o lythrennau gwyddor Groeg. A dis Sadwrn, da ni'n dathlu Diwrnod Pi yma yng Nghymru. Ond hynny gyd wedi gychwyn gan yr Americanwyr, nôl 1988. Yn wahanol i ni, mae'r Americanwyr yn sgwennu'r dyddiad yn groes efo'r mis cyn y diwrnod. Ac oherwydd hynny, mae'n amlwg pan fod Dydd Sadwrn yn ddiwrnod da i ddathlu, gyda 10 digid cyntaf pi yn cyfateb ar dyddiad ac amser penodol. Felly, am 6:23 eiliadau wedi 9 o bore, ar y 4 diwrnod o'r 3 mis, mae'n amser dathlu diwrnod pi. Felly, dathlwch mewn steil, neu dathlwch mewn cylchoedd.